Nos por a mira situacionnan cu ta insolito riba nos isla. Nos compara nos isla cu paisnan di tercer mundo. Na final, ken ta bay carga e responsabilidad? Ken ta bisa boso kico? Ami ta esun cu mester a tin miho overzicht di locual ta situatie aki. Boso laga mi trek mi conclusion. E responsabilidad nos tur tin cu carga tambe, no? Pasobra mi hopi biaha bo ta ke bisa ta director ta carga e responsabilidad. Si, director ta carga tur e responsabilidad di Elmar, pero hunto nos tin cu haci esaki. Kiko mi ke bisa cu esaki? Tin cu tambe mencione, na momento cu e maneho ta diferente pa añasnan largo y e focus no tabata ariba e mantencion, pero tabatin otro prioridadnan pa hopi aña largo, bo ta bahaya bo ki e problema, e issuesnan, e retonan ku nos tin awor aki. Paso na momento ku bo tin añasnan largo ku bo no ta hasi mantencion debido, ta yega un momento ku e ta bai kuminsa garau. I esei ta e situacion ku nos tin aktualmente ku nos tin un team ku hopi expertise ku ta hasi, mi ta kere bo sa wak awor ku nos a krese ku dieskuater empleado durante dies aña. Mientras cu casi shen kilometer e grid a bira mas grandi. Bo no por hou esaki bay. P'esey tambe nos tin dos compania cu ta asisti nos awoki cu un total di ocho empleado cu nos a huren pa e proximo tres añanan pa yuda nos pa nos por logra no solamente mantencion pero tambe cu instalacion di e smart metersnan cu ta un otro proyecto cu tambe nos lo termina pa fin di aña aki unda Aruba lo ta 100% cubri cu smart meters. Nos tur ta responsabel pa nos logra desde 2021. Nos tin un plan di 5 aña. Desde aña pasá nos a aselerá e plan aki den 3 aña. Naturalmente nos ta keda ku hopi retonan, por ehèmpel di trafo. Si mi kohe Magnifix tambe, na momento ku bo ta hasi e onderhoud, bo ta bai haya bo ku situashonnan ku por ta bo pensa ku bo no mester a hasi un kambio den mantenshon di e Magnifix. Pero na e momentonan aki nos tin short na Magnifix, nos tin ainda, pero nos ta premirá ku nos ta bai kai un tiki short. Bestellingnan t'ei normal, pero lead timenan ta 6 pa 8 luna. Anto esei ta issuesnan ku tambe ku nos por konfrontá. Ke men all by all tur nos hendenan, full e team di Elmar, ta pushando di tur banda. Nos tin fondonan lokual ku nos mester. Tin fondonan nesesario, esei no ta ningun problema. Bestellingnan a wòrdu saká na tempu i solamente nos ta warda ariba e yegada di sierto ekiponan. Esei no ke men ku e mantenshon no ta sigui. Mantenshon ta sigui normal. Nos ta riba un bon kaminda, nos ta ariba e planning manera señor Koolman a kaba di menshoná awor. Lamentablemente tin kosnan ku ta sosodé i mi ta kere un di e diferensianan grandi den pasado tambe ku awor tin social media, den pasado no tin social media. Esei tambe bo ta haya un diferensia hopi grandi. Djis pa mi rekapitulá un ratu tambe pa e pregunta di juffrouw di Bon Dia. Nos tin sinku, nos a nos a ta a kousa di achterstallig onderhoud i dos tabata kabelstoring. Por lo demas nos por papia ku tin 15 storing, pero nan tin di haber ku palu di lus ku kima, aksidente di outo, dos okashon flia pega den liña, tres bia ta helium, etcetera. Dus tin otro faktornan tambe ku no ta yuda nos tur ora i ku ta kousa storing. Lamentablemente nos tin ku deal kuné, nos ta deal kuné debidamente. E team di Elmar ku nos tin, manera mi a menshoná awor, ta un team ekselente. Na momento ku tin un storing, bo por wak ku e téknikonan ta sali mesora i e downtimenan ta birando ménos tur dia pa motibu ku nos a invertí tambe basta plaka pa e parti di automation i digitalisashon. Pues esei tambe tin su frutonan awor aki nan ku nos tampoko no tin ku saka téknikonan bai onderstation, pero mayoria di e trabounan ta sosodé aki den ofisina mes na Elmar òf tin biaha asta via un selular pa un di e téknikonan ku ta responsabel pa esei.